pu ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteuv arjeq yaer byan guq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Mqjeq jeq-eu tersar-anr narhaq-awq. Dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Haeq mrdmr uryaer piqlar-awr nae, yawgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawr ghae le-awr nae, nuima pan-awr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpan nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae, nawr bi yaerluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, tmr-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Kawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv dzawgeuf kar-eu arlawq. ยาโคบแย่งพรของเอซาว Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui nuinoeq noeq-eu, aqdui yawdaef daef-eu heu sharnoeq sharnoeq-aer yadaef-a. Nar sharnoeq sharsawr nae aqdui noeq-eu, aqdui daef-eu, aqdui can-eu heu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mir-a laq laer maqtsaq nar, ciqpyawr khof laf-awr nae daeftsaq lar nyani arlawq. Hae, baoq aryaq oeq jeq jav. Puq haw mawr haw-euq mirnae baoq aryaq jav lar. Hae, ngar heulof mawr haw-euq beu heulof-aer mae laer dartsaev-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dzawr sawr-eu hae, ngar heu garkawv heulof-aer dzaw jir-euq beu, heulof-aer dzaw laf-euq beu, ngar heulof-aer siqnya-eu beu laer. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq heulof-aer jav mae. Aqcawq nae arhu nae heulof taqlef-a laer. Heu smr jeq yawmuiq mae de. Aerlaw hawrkhawf ni, heu smr jeq taf-aer muiqdzaeq-eu tiqjeq jav. Heu smr jeq yawmuiq nga laer-aq, maqbyan maqkuf, tiqgar tiqjeq tiqghaq tiqjeq-aer pyeufnya. Aerlaw hawrkhawf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf, yawqjeq navluf garkawv-anr tafler-awr nae, aerma, Miqyaer-euq dawq-aq, byan-awr kuf-eu yawqjeq navluf taf-aer gordzaeq-eu baoq aryaq anr-eu mae. Aqmeq. De nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer huiq-eu narhaq-eu dawq ngaq dawq jav nga. Ardanq bae-eu dawq, tsawrhaq aqgeu gar nae oe-euq la laer sher. Armyawf-anr nae oe-euq mae laf? Aqgar nae oe-aq? Miqyaer nae bae-a laer aqdui jan ma arlawq. Teumirnae aqdui-euq yawpoeq-aq, armyawf nav taef-aer maqpoeq. Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawpoeq aqdui za-euq ma arlawq. Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Nawr aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Sanqbof dzaw-eu laer daef-eu ma laq? Gar mr dzaq-eu, sanqbof aqjeq ghae dzaw aernar, gar mr dzaq-ir-eu, gar mr dzaq-eu aqjeq-eu, gar mr dzaq-eu, dzaq gharduq, dzaq gharduq taef-aer daef-eu ma laq? Maqngeur-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqjeq-a, yarngae caer yar mr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui nae mr za-euq caer heu pi-awr nae mqtav mirkhanq-anr ghofler ma arlawq. Narhaq-eu smr dawq tiqdawq-aq, yawmuiq yawdoer aqjeq nae yadar-eu la laer sher. Ghawqmya pov aqcawq nae bidar aqcawq heulof-aer mae. Ghawqmya pov shiqshaq nae dar ngaq-anr heulof nuidur heulof loflar nya, heulof-aer noeqlar nya, teu-aq maqtsaq nga laer noeq nya nga laer. Teu laeqjir-eu laer maqngeur law hawrkhawf, maqlaeq nya-eu byan-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Aqmeq. Teumirnae aqgeu jeq muiq-awr aqgeu jeq doer la laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu gar aqdui siqnya-awr nae, Miqyaer yawmuiq mae laer aernar, aqdui khawf yawmuiq mae laer aer-awr, Miqyaer maqmuiq-a laer aernar, aqdui khawf maqmuiq-a laer aer-eu ma. Aqmeq. Oeqdawq tiqdawq, shaqzanq mawr ngae aqjox-aer yajanr-eu la laer aer sher. Shaq-awr zanq-eu jeq keuvle ngae aqjox janr-eu tsaq la, aqjox sharnoeq-eu tsaq la. Jirbaq dawr-ir miq-a laer aer-eu tsawrhaq jawr mae laf? Jawr mae. Aer ma, Kawqlanr paf saef ir mya laer aqli-aer tsaq jir Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq maqlavsaef mirnae lawr le-eu. Haleluya! Miqyaer-euq dawq dzawle-awr nae arlawq, Miqyaer nae bi zmq ma laer paraer-eu mirnae arlawq. Ngaq dawq tiqdawq, daefzir arsaq saq gar aqgar saq-ir-eu la? Daefzir-euq arsaq saqduq aqgeu gar la? Lmqbymr-anr jir-eu mae laq? Shir nar shawq-awr ghawr lmqbymr bafpanq nar jir mae laq? Maqjir-a. Arlawq, teughaq tiqzir gharduq arsaq saqduq taef pyeuf-eu nga siq. Aqkar karzir mqmaq maqbyav zarzir parjav siq laer Miqyaer-euq dawq panmaeq naeqlaf-euq mae de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-awr cantae-eu tsaq mae arlawq. Ok, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf guiqlanq huiq-eu irtsav-euq daefzir laer aer sher. อิสอัคดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข Heugar tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Dzawgeuf baebae-eu yawbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยการเชื่อฟังพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยเรียนรู้จากความผิดพลาด Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar muiqlar sanrlar-eu mae. มีความสุขรุ่งเรืองได้โดยพึ่งพระเจ้า และขยันทำมาหากิน Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taq coer nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยไม่ทะเลาะกับผู้อื่น แต่ฝากเรื่องร้ายให้กับพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer khawf tsawrhaq khawf ghoer mr nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขโดยการเป็นคนที่พระเจ้าและมนุษย์โปรดปราน Arlawq, teumirnae teugar nae dzawgeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir khawf guiqlanq huiq-eu daefzir pyeufni guiqlanq yashar nga arlawq. Iqnan, Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv arlawq, ยาคอบแย่งพรของเอซาว หัวข้อ tsawrmyanr lawr aqjox myanr paq nga laer zawr zanqler taq nya. Maqmyanr myanr jeq maqjav-eu maqngeur-eu, aqjeq jeq laer myanr nya-eu ghawqmya jeq myanr nya-eu mirnae, gardzaq garkawv myaq-eu paeqzaq laer khawf, iqdaeq iqcae myaq-eu pyaer-awr cae-eu paeqzaq laer khawf, guirlanq-eu paeqzaq, kharngeur-eu jeq tser jeq yar jeq myanr nya. Aqyawf ha tiq paeqzaq taef-aer de oeq ghaq jawr khoer gardzaq garkawv jav gar nae-aq, teumirnae iqnan nawq-eu paeqzaq gardzaq garkawv jav nar haeq-eu gar haw-awr nae, nawq-eu paeqzaq ngar aer-aq haeq heu paeqzaq lof-aer maqjav keuv-eu jeq-a. De teumirnae, nar aqha paeqzaq heu oeq ghaq-eu tsawrmyanr binoeq taq mawfnya. Irtsav laer aer sher. Leqberkav. Nar heugar maqjawr ghaq nga laer mae, Ersawr aer sher. Nar teughaq nga laer mae, Yaqkov. Aqsur sur ghaq laer, Irtsav, Leqberkav, Ersawr hawr-eu Yaqkov. Aqyawf ghaq aqyawf doe gar nae-aq, jawf gar nae-aq, jaqmyawf anr gar nae-aq, maershuir myaq gar nae-aq, tiqghaq tirghaq maqghoer maqgaq, gardzaq garkawv jav gar nae-aq, arlawq khoerjeq Miqyaer nae aernaeq nga, yawluiv luiv-aer jaq maqde. Khoerjeq Yaqkov maqdaef le minav-aer, Ersawr maqdaef le minav-aer, Irtsav Leqberkav-anr sheuq nar, 40 khof ngae sheuq nga. 40 ngae khof sheuq-eu khoer zaq maqjawr le-a. 20 khof byanni guiqlanq shar-awr nae zaq tsaevler ngae tiqjawr, Leqberkav-euq uqmav-anr moe plavm javluf nya-eu gar tanqtanq-anr cae mirnae, khoermirnae Miqyaer-anr aernaeq nga, Miqyaer-or, ngar tiqjeq maqghae mar aqjeq ghae luf-a heu ngaq maqsar nya heu-a laer nar Miqyaer nae aernaeq nga. Nawq-euq uqma lafkhoer tsawrjeuq nyiq jeuq-eu aqda yawdzanr jawrluf-a. Ardov ghaq aqnyir ghaq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Awr, nar khoermirnae zaq daefle ngae-aq, arlawq, Ersawr hawr-eu Yaqkov daefle-aq, Ersawr hawr-eu Yaqkov, arlawq, aerma aqyawfnyaf tiqghaq tirghaq tanqcoe coe-eu lawr, ตั้งสามยก ยกที่หนึ่งในท้อง dawqdawq-awr cae-euq khoer lawr, aqma-anr siqler nga. ยกที่สอง nar, Yaqkov nae Ersawr-euq huqbaw zaqyo khoer, arbaev caf-eu khoer anq-awr nae nawq-eu ardov aryaq khoer สิทธิของการเป็นบุตรหัวปี ngar bifnaeq laf-aer nae, ardanq bae ngae pov lawnmr-aq, Ersawr nae maeqhu caevdov lef nga lawr. Ersawr nae ghaqler-eu jeq nga. Nyiq pov tiqpov-aq, tsawrhaq nae ghaqler nga. Yaqkov nae aer zanr geuf nga, smq pov tiqpov jir heu jir-eu, Yaqkov nae ghaqler-euq lof-aer dur-a. Teumirnae, Ersawr-euq gar maqjawr ghaq Yaqkov-anr saefle laer tae-euq khoer garkawv tafler-awr nae, arlawq, aqjeq jeq dzawgeuf jeq anr la. Ghoe, tov nar beu, shuir geuf nya la laq, khoeq geuf nya la laq, khoeq khawf tiqjeq maqngeur la laq. Yaqkov teunav doer gar Miqyaer aqjeq ghae zmq nga laer aqdui tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu. Miqyaer jaqmyawf smrkhoeq-anr nuikhanr maqshir-a aer sher. Yawqha nae mr-eu jeq shaqbymr yatawv mae. Hae Yaqkov arsaq saqlar ngae aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav mirkhanq khanq tsawrjeuq jeuq lanni aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae kur-eu khoer-aq, garkawv heudeuq-aq lawr, yaerbof lafkhoer bofanr taq-euq aqdui dzawgeuf duq bipyeuf-eu laer mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, arhu nae yaerbof-euq lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Tiqpov siq, arhu nae yaerbof-euq lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. De heu yaerbof lafkhoer bofanr taq, de, yaerbof lafkhoer-aq, yawdoer nar yawdoer, yawjawf nar yawjawf, yawmuiq taef-aer maqbofanr taq, yawdoer taef-aer maqngeur khawf, yawmuiq taef-aer maqngeur-a. Arlawq, yawdoer khawf-anr, yawmuiq khawf-anr, aerkhawf khar bofanr taq heu dawqtawvluf aqdui bi dzawgeuf gharduq mae. Aqmeq. De teumirnae, heu-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de. Aqdir aqmar pyeuflar-euq zirgar dzanrgar ประวัติศาสตร์ nga. ประวัติศาสตร์ zirgar dzanrgar nar kharcuiv nyiq jeq ya aer nya. Aqgar pyeuflar-aq, hawr nyiq jeq tiqjeq-aq aqmyan pyeuflar-aq. Aqgar pyeuflar-aq laer aernar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr Yaqkov-euq tsawrmyanr mae. Irsaqleqlav mirkhanq laer aer-eu teu, aqmyan pyeuflar-aq aernar, haeq heu Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 2000 khof jav ngae pyeuflar-euq garkawv mae. Arlawq, teumirnae khar bofanr taq-euq garkawv heudeuq aqdui-anr maeqluf mae. Iqnan aqdui maqdaef laeq maqdaef cawv mawf nar, yaerbof lafkhoer bofanr taq-euq garkawv nae dzawgeuf nar maqdaef laeq-a. Aqmeq. Teumirnae aqyawf ha-anr dzawgeuf-awr nae maqdaef laeq ni daef kar-eu nar, khar laeq ir-eu teu aqyawf awq-aer ya aer nar, smq yaw aqtsawr baqdanae mae. Smq yaw aqtsawr ardanqbae yaw aqjeq laer, yawkuir pov-eu nyiq yaw tiq yaw, yawsar tov-eu smq yaw tiq yaw, yawkawr-aer geufmawf-eu ngeur mae. Aqha paeqzaq heu oeq ghaq yawbanq yawlanr yawkaf yawsir-aer garkawv taef-aer jav-eu teu aqjeq mirnae la aernar, irtsav ghaq bawrtsanq-eu jeqzaq tae mi-euq dzaq mawf nya laer khaer nga. Yawbae Ersawr khawfni aqyawf-euq huqbaw zaqyo aryaq khoer khawf, arbaev ner tiqkhanq baqdanae anqdzaq mae. Yawsar tov, arlawq, Yaqkov khawf yawsar sar-aer, arlawq, aqyuif ghaq geufmawf-eu mirnae jeqbir nyiq bymr za mawf-eu mirnae, arlawq, yawkawr-aer geufmawf-eu mirnae, Miqyaer-aq, Yaqkov maqdaef le minav-aer Yaqkov-anr bif ma laer aertaq-euq, Miqyaer jaqmyawf myawf mae laq? Maqmyawf-a. Miqyaer-aq bif ma laer aer-eu khoer, jaqmyawf maqmyawf-a. Bif-eu laer ghae-eu khoer, aqyawf-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqtsaq-eu jeq mr-euq mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf nae yamr-eu, aqyawf nae mr-euq khoergar laeqbymr yatawv-eu mae, arlawq. Hae, yawluiv luiv-aer ya aer nar haeq heudawq mae. Irtsav nae aer-eu heudawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 40-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Irtsav Ersawr-anr aernaeq-eu, Nawqnyir jaqmyawf maershuir shuirlar-awr, nawq-euq guiqlanq lurgeuf-eu mae. Heudawq-aq, Irtsav nae Ersawr aqyawf-euq zaqyo ardov ghaq-anr aernaeq nga. Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq lurgeuf ghaq-awr nae dov ir-euq nae, teumirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma lawq. Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq lurgeuf laer tiqpov par-aer sher. De, haeqgar nae dzawgeuf, ardanqbae-eu jeq haeq laer dzawgeuf ma. Yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf ngae, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. ปัญหาเกิดเมื่อเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นหลัก arlawq. Hae, aqjox la aernar, uqshoe aer-euq lof-aer, Miqyaer Ersawr hawr-eu aqyawf aqnyir Yaqkov maqdaef le minav-aer, Leqberkav-euq uqma-anr tsaevle taq-awr nae jawr ngae nae aernaeq mae. Yaqkov ghaq aqnyir ghaq huqbaw zaqyo aryaq khoer lawr, arlawq, guiqlanq khoer za taef-a. Ardov ghaq aqnyir ghaq-euq kuirlaf yageuf taef-a laer aertaq-euq gar, Leqberkav teu noeqtsaev taq-awr nae, Jawr law hawr nga. Nar, aerkhawf, irtsav ghaq aqcawq tov maqjawr-eu bu maqsiq maqngeur nar, Miqyaer nae aer-eu khoer ngaer-euq jeq nga. Aqcawq huqbaw zaqyo nar daef baebae le-euq ghaq, arlawq jeqbir of-eu aqgeu ghaq la nar, daef baebae le-euq ghaq-anr khoerghaq-anr bigeuf-eu beu laer, ardanq bae ngae-aq, ghaq anr ngae-aq, jawrsar dov ngae-aq, noeqdanr doe ngae-aq, yawzif law mae, yawmuiq law mae. Aerlaw hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq saflar paw ghaq baq-eu naeq-aer, aqyawf jawrsar maqdov, aqyawf myavnuiv, aqyawf maeqlar ghaq baq-ir, aqyawf nuinoeq sharnoeq sharsawr-eu khawf ghaq baq-ir-aq. 3 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2 tiqkawv lof geuma 1 2 3. Ngar zawr gaq-eu cawq-or, nawr saflar paw bawle zale luf-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrsar dovni ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Haegar aqjeq laer aermawf nga aernar, nawr saflar paw ghaqkhav nar, yawqdzer dzaq-anr navluf ghaqkhav-awr, mawrdo khawf jawrsar dov taef-a laer aermawf nga. Nar tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, nawr saflar paw ghaq baq nar, yawqdzer dzaq-anr navluf ghaq baq-awr, nawq-eu mawrdo khawf jawrsar maqdov ni pyeuf-ir taef-a de. Teumirnae, dzeurlaf ngae, jawr-anr dzawgeuf-eu Ardanqbae sanqbof deuvma 26-aq, guiqlanq huiq-eu irtsav-euq daefzir aer-eu khoer-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef mirnae, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, jawrmuiq jawrsar dov-awr nae laqkhaq caertavni daef gar yamawr mae. Aerkhawf, heugar hawlar ngae tiqjawr, heudeuv hawlar ngae tiqjawr-aq, aqyawf tsawrmawq mawqle-awr nae aqyawf yashir mir-a laer, irtsanr aernaeq nga. Shaqtaeq taeq-ir-awr nae bidzaq-awr ngar dawq ngaeqghae naeq nya laer lawr. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 25 deuvzaq 23 tiq nyiq smr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer aer-eu, Nawq-euq lafkhoer tsawrjeuq nyiq jeuq anr-awr, tsawrjeuq tiqjeuq-aq, yawqjeuq yawq navmaqtser khavdzaeq-awr, aqyuif ghaq aqnyir ghaq-euq kuirlaf yageuf taef-a. Hae heu nga, Ersawr hawr-eu Yaqkov, Leqberkav uqmaf-anr jawrluf ngae, Miqyaer nae Leqberkav-anr aernaeq-eu arlawq. De, Leqberkav-anr aernaeq-eu aerkhawf, irtsav khawf ngaer-awr, yawzaf zaf-aer yawcof cof-aer arlawq, irtsav Ersawr-anr dawq ngaeqghae naeq-eu laer ghae-euq mae arlawq. Aerlaw hawrkhawf, Lurkaf deuvma 8 deuvzaq 17 aqjeq laer aertaq laer, yawqjeq navluf yawbya-anr dovlar-awr, kharzaf taq-eu jeq yasiq nya-eu uqtaf, khardaeq kaq taq-eu jeq yamawr taef-a. Arlawq, khoerjeq irtsav hawr-eu Ersawr yawzaf zaf-aer jawr-awr nae, nawr kawr taeq laf-ir-awr nae, bidzaq naeqlaf-awr nae ngar dawq ngaeqghae naeq nya laer, ngar nawq-anr jeqbir nyiq bymr of-eu heu guiqlanq heu nawq-anr biza nya laer aernaeq nga arlawq. Haegarkawv-anr gui-ir ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 1-anr nae tiq nyiq smr. Irtsav tsawrmawq yawkhav-aer mawqle-awr, myavnuiv murlar kaqlaq-aer maqmawr nyani pyeuf-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqyo aqyuif Ersawr-anr kur-awr aer-eu, Ngaq-euq zaqyo-or. Khoerngae, Ersawr aerkhof naeq-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoernar, irtsav heulof-aer aer-euq mae. Hawsher, nymq-mr ngar mawqle-euq mir-a. Aqgeu ngae nan yashir-eu law maqsiq. Khoermirnae, nawr nawq-euq keuka kav hawr-eu kavbanq shaf-awr nae, bawrtsanq daegar-anr ngaq-euq gharduq shaqtaeq tae-ir-awq. Khoernar, ngar maqshir-euq minav-aer, ngar ghaq nawq-anr dawq ngaeqghae naeq nyaf ni, ngar dzaqkuir-eu lof-aer dzar yawkuir janr-awr, ngar dzaq-eu gharduq ngar jawr-eu gar ciqlaf-awq. Irtsav aqyawf-euq zaqyo Ersawr-anr aernaeq luf-eu dawq Leqberkav khawf yagaq-euq mae. Ersawr-aq, shaqtae tae-ir-awr, shaqha naeqlar-eu laer bawrtsanq daega-anr ir-euq mae. Arlawq, haeq irtsav mawqle-awr nae, mawqle-eu aerngae heu ngae-aq, 137 khof khawf-a. Nar, myavnuiv maqmawr nya-aer pyeuf-ir mirnae, murlar kaqlaq-aer pyeuf-ir mirnae, Ersawr-anr aernaeq nga, shaqtae tae-ir-awq, ngar aqmyan yashir-eu maqsiq laer shir-eu keuvle-eu jeq mir-a. Aqdir aernar maqshir-a siq. Heu nar aqyawf-euq zaqyo Yaqkov ghaq lawr. Aqzawr Laqbaq naeq-aer 20 khof dzawr-ir nae, heu taf nar de, ya aer lef nar maeqhu paw gui ghae ngae, 43 khof par daef nga siq laer mawr la. Teumirnae ghawqmya pov maqsiq nawr jir-euq khoerjeq irtsav lof dur lan maqsiq uqduq navlar nar yashir mir-a nga. Uqma navlar laer shirler mir-a, maqpar yadaef-ir mir-a laer teunav nav-aer noeq-eu kawr-eu jawr law maqsiq-a lawr. Uqdaef nan siq-aer shir nan maqsiq-eu khawfni, arcuiv khar pyeuflar naeq-aer shir-eu laer tov-aer nae tsaq mae laf deuq. Maqtsaq-a, taqtaeq siq, taqtaeq siq, arlawq, arlawq. Teumirnae Irsawr, khoerjeq, Irsawr-anr Yaqkov, Irtsav nae aernaeq-eu lof-aer shaqtaeq taeq-ir-awq laer aernaeq-euq mae nar, aqyawf yashir mir-a laer maqshir-a. Aqdir aernar, narkav baf-awr irdov khoerngae aqsurghaq gaq jeq laer. Leqberkav, nar, Leqberkav ghaq maqsiq lawr, khoeqsho hawler-eu maqsiq. Aerkhawf yagaq nga, khoer aqjox janr ghae siq mir-a teu-a laer, Leqberkav jir nuima maqsar nga. Miqyaer, Yaqkov ngaq-euq ma jawr ngae nae Yaqkov-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu aqjox janr maqgeuf maqgeuf nga laer noeq ler jeq nga lawr, arlawq. Aerlawr khawfni, Irtsav tov janr nae Leqberkav Irtsav Irsawr-anr aernaeq-eu dawq yagaq-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, maqtsaq-eu bawqtov tov mae. Aerkhawf haegar nae dzawgeuf ma. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf ngae, gardzaq garkawv dovlar-euq mae. Aermawf-eu-aq, Irtsav, arlawq, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-eu mae, maqbawq dzaq ni. Leqberkav-anr khawf maqbawq dzaq ni. Aqcawq heulof janr mae, huqbaw zaqyo-anr of-eu beu jeq bir-a laer. Teumirnae, daefzir ghawqcawv cawv ghae nya, dzeurlaf ngae pov-aq, Irtsav guiqlanq huiq-a laer aer ma lawr, arlawq. Aqyawf-euq daefzir arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya-eu lof-aer pyeuflar-aq. Yaerbof lafkhoer hawngae arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu tsawrhaq Aqbyaqhaq. Aqbyaqhaq Irtsav-anr miqzaq pov naeq-eu mae, Leqberkav. Daqbir, aqyawf mirkhanq deuvza-awr Miqyaer-anr jaceuq maeqnaeq-awr, uqduq tanqnymr tsov-eu arzar khawf shartaq yaf-euq mae. Pawrluv, Miqyaer gar mrzaq ghawqmyani-anr sheuqghanr sheuqgmq yaf-awr nae, Tivmorseq-anr bof saq gar hawngae, arlawq, ngaq nae nawq-anr maeq-eu khoer de, aqcawq-anr maeqnya-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq-awq laer, oeqtsuif byanni tiqzir sair tiqzir khoerlof guiqlanq ya pyeuf-a laer. Teumirnae, yaerbof lafkhoer ghawqmya ghaq arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu gar yamawr mae. Nar, aerkhawf arsaq yawmuiq paq-aer maqsaqmuiq-eu ghawqmya ghaq par yamawr-a siq, arlawq. Heumyav ghaq taef ya aernar, Lortav noeqtaq nya ma laq? Aqbyaqhaq-euq aqdur, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq naeq-aer jawr ngae-aq Miqyaer-anr gaq gar dur mae. Aerkhawf arnan siqlar ngae-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq aqjeq laer aermawf-a laer daeqkaq-eu, arlawq. Miqyaer-anr gaq ma laer maqsiq larni, mirtsaq-anr gaq-eu khoer daeqkaq taq-awr nae, mirtsaq-anr daef-ir ngae tiqjawr-awr, mirtsaq-anr gaq-eu nuima khoer anrlaw hawr nga laer mawrlar. Nar saqsoq ardanqbae ngae zawr muiq mae, urghaq khav gar nae-aq guirdeuv deuv ghaq nya. Aerlawr khawfni-eu, aqyawf-anr yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, aqbur-eu garkawv-anr nae khawf, aqyawf coq-ir-awr nae, aqyawf arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq-a. Sawrluv, sanqpaq Sawrluv khawf ardanqbae ngae-aq, zaqguq nuideuq-anr dur mae. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr maqjan-eu, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq-eu mirnae maqsaq muiq-a. Teu lafkhoer nae-aq maqsaq muiq-a. Irtsav tiq ghaq laer khawf aer-awq haeq gar maqsaq muiq paq-aer pyeuflar taq. Aerkhawf hawkhof ghae ngae lawr, hawkhof ghae ngae aqyawf-anr yawmuiq lawr, dzawgeuf par ghae jeq anr-a de, noeqtaq nya ma laq? Aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq aqyawf-anr nyaef-awr nae lawrnaeq-eu laer ghae ngae maqbi lawr laer aer maeq laq? Maqaer-aq, aqyawf daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, miqzaq sheuq-eu garkawv khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu ghaq geuf ma laer aer-awr nae, aqyawf khar geuf mawf-eu, aqyawf khar pov mawf-eu gar maqpov ni Miqyaer-anr taq-awr nae Leqberkav sheuqghae zanya-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Ersawr hawr-eu Yaqkov maqjawr le ngae, guiqlanq 20 khof byanni shar-awr nae taef-aer hawr-eu, Ersawr hawr-eu Yaqkov ciqnya. Haegar hawngae tiqjawr, ardanqbae ngae-aq, yawmuiq-anr dur-eu khoer, arsaq maqsaq muiq nya paq-aer pyeuflar-aq. Aqyawf tsawrmawq mawqle-eu naeq-aer myavnuiv, arlawq maqhaw, mawrmaq nya-aer, nar zaqhuiq zaqnyir tser-aq, Ersawr ghaq-anr gaq dzaeq-aq, ardov ghaq-anr, ardov ghaq shaqtae tae tae bidzaq naeqlaf mirnae lawr, aerlor. De, haeq heu mae, irnov par dzawgeuf ma heugar zaqhuiq zaqnyir tser-eu baqdanae gardzaq garkawv dovlar. Nar, aqyawf nuinoeq noeq sharnoeq sharsawr-eu teu khawfni-euq khardur kharlov lar-eu lof-aer, hae, yashir mir-a ngar kawr te-ir-awr ngar dawq ngaeqghae naeq nya aer-eu khoer shir maeq laq? Maqshir-aq, haeq khoer mae, nuinoeq sharnoeq sharsawr-eu khardur kharlov lar-eu lof-aer cantae ghae-eu. Teumirnae, aqyawf-euq mawrdo khawf muiq-ar, aqyawf sharnoeq sharsawr-eu khawf muiq-ar, Nar aqyawf maeqlar khawf ghaq baq nga laer siqlar. Aqjeq mirnae aernar, yarsaq-eu jeqzaq hawr-eu cifmyaef aqgeu jeq nya laer maqpar dzaqpaf nya-a. Aerma, Yaqkov nae cifmyaef saef-eu bidzaq ler-euq khawf dzaqkuir-awr nae dawq ngaeqghae naeq mae noeqtaq nya ma. Aqlaf sawv mae. Caqhmq laef mir, ngeur jeq mir-a ngeur laer kawqlanr sawv ngae, sheuqbyaeq ni-eu khoerjeq cifmyaef-eu caqhmq janr taq-eu mirnae, sawr mir-a, sawr mir-a, maqsawv siqnya. Nar narmaer khawf laer janr haw ngae, or, sawr-euq saf anr mir-a laer khoergar geuf-awr, nar naqbawr hmq lawnmr-aq, baeqlaf ngae-aq, sawv ngae-aq, sawr dur gar nae, dawq teu-aq, Yaqkov-anr dur nya le laer arcuiv yawduq lavbaw-eu laer arcuiv-aq laejae-euq mae. Aerlawr khawfni, aqyawf ghaq baq-ir taq-euq mirnae, jaqmyawf maershuir bishuir-eu mae. Shiqshaq jir paw aqjeq mirnae ghaq baq-ir la laer ya aer nar, uqshoe gui gar haw ngae tiqjawr saflar paw ghaq baq-ir taq nga laer mawrlar. Aqjox ghaq baq-ir taq nga laer mawrlar nar, hae heu mae. Jeqbir of-eu heu-aq Yaqkov ghaq-anr yabi of-a de laer aer-eu khoer-aq, aqyawf gaqdzae ghaq-anr, aqcawq ardov ghaq-anr dawq ngaeqghae-eu lof-aer aqyawf jir aqcawq lof-aer janr-eu laer ghae-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqjeq-a laer, aqyawf เป็นโรคที่คิดว่าตัวเองป่วย teu paqlaq dawq-anr nae nar, hypochondriasis laer aer nga. Aer ma, khoerjeq COVID-euq nargawr aqjox jox ghae-a nar, ngar beu COVID ghae paq nya heu beu. Nar, khoerjeq วัณโรค garkawv aerdov nar, ngaq jir วัณโรค ghae jeq aqgeu jeq nargawr aerdov nar khoerjeq ghae jeq mir-a ngaq laer noeq ghae-eu khoer lawr. De, te, teulof-aer taqnoeq. Nawr teulof noeq-eu teu aqjeq siqlar, nawr nuinoeq noeq-eu ghaq baq-awr nae, nuinoeq noeq-eu teu ghaq aqjeq mirnae baq la aernar aernaeq nya. Saflar paw ghaq baq nar, nuijeq khawf ghaq baq-ir-a. Arlawq, Irtsav aqyawf-anr hawngae tiqjawr aqjeq-aq, aqyawf-euq 40 khof-anr oermr bar-euq mae, Leqberkav-anr sheuqdzaq-euq. Nar, 60 khof-anr Ersawr hawr-eu Yaqkov jawrle-euq mae. Nar, aqda shir ngae, arlawq, aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq shir ngae-aq, 75 khof khawf-aq. Nar, aqyawf-euq ardov Irsaqmeqlav lawr, 137 khof-anr shir-euq mirnae, haeq nymq-mr aqyawf khawf 137 khof-anr yashir-eu jeq nga laer khoermirnae noeq-eu jeq nga. Ngaq ardov teumyav khof-anr shir mae, ngar khawf teumyav khof-anr yashir-eu jeq nga. Ngar tiqghaq nar siqnya de, ngaq da 57 khof-anr shir-eu mirnae, ngar jir 57 khof-anr yashir-eu jeq-a laer aer-eu. Teu tsaq mae laf teu. Teu yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf-a de. Miqyaer nawq-anr bidaef naeqlaf-eu lof-aer daef-awq. Aqmeq. Ok. Nar, haeq nymq-mr 137 khof khawf-eu, aqyawf shir ngae maqdir-aq, maeqhu paw gui ghae lef ngae 180 khof khawf ngae taef khawf shir-aq. Teumirnae aqyawf yashir jeq mir-a laer aer-euq nar, 43 khof ghae-anr nae taef khawf shir-aq. Arlawq, gar 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 16 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Ngamaf-euq shiqshaq lafnyir paw cawv-ir luf-eu khawf, lafkhoer paw-euq saflar tiqnan sar-aer tiqnan yawshuif pyeuflar luf-eu ma. Aqmeq. Haeq heu-aq ghaqkhaer Pawrluv-aq heulof-aer nga. Irtsav naeq-aer dawrnaq-aer jav nga. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, lafnyir paw lawnmr-aq, juq-ir luf mir-a, juq-ir luf mir-a. Aer ma, siqkhof-anr kawf ngae, seuq teu ngaq-euq khaqmae naeq-aer maqghov lar nae siqkhof naeq-aer ir-eu taef-aer pyawq-eu khoer. Mawf-ir nar, aer ma, aerlaw hawrkhawf ni nuima saflar paw-aq, Miqyaer naeq-aer cawqpae taq-euq mirnae, nuima saflar coev-eu ni ghaeluf ma laer, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv heudawq tiqkawv lof-aer tiqpov par guima tiq nyiq smr. Ngamaf-euq shiqshaq lafnyir paw cawv-ir luf-eu khawf, lafkhoer paw-euq saflar tiqnan sar-aer tiqnan yawshuif pyeuflar luf-eu ma. Teumirnae, haeqgar dzawgeuf-eu tif tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf ngae, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, zaqhuiq zaqnyir tser nar gardzaq garkawv dovlar-eu mae laer aer sheq. ปัญหาเกิดเมื่อมีการเลือกที่รักมักที่ชัง de. Irtsav ghaq Ersawr-anr gaqdzae nar, Leqberkav aqma ghaq nga laer mae, Yaqkov-anr gaqdzae nga. Aqjeq mirnae gaqdzae lar aernar, khoerjeq lawr, Ersawr ghaq shaqtae tae tae-aer aqyawf da-anr bidzaq mirnae aqyawf da jir gaq-eu nga arlawq. Aqma ghaq Yaqkov irkanr jawr-awr nae aqyawf khar mrjeq-anr cawba luf-eu dawqpae jawr-eu mirnae gaq-eu nga. Haeq heu yayanr-a de, tiqghaq tirghaq maqdur ler-eu baqdanae, aer ma, zaqhuiq zaqnyir tser-eu jeq maqya bi dovlar. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 9 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Nawmaf myavpyawq huiqnyir tser nar, iqbax mrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf mrbanq mrlaeq-eu tsawrhaq nga laer zanrdawq khoerdar-eu mae. De, zaqhuiq zaqnyir tser nar zanrdawq Miqyaer-euq dawq yawlaeq mae, maqtsaq laer darluf mae laer aertaq, zaqhuiq zaqnyir taqtser laer, zaqhuiq zaqnyir tser-eu mirnae gardzaq garkawv dovlar-euq nga laer byacaevni mawrlar mae. Arlawq, heukawv-anr Irtsav, Yaqkov, Ersawr, Leqberkav garkawv haw ngae tiqjawr, Jaceuq deuvma 32 deuvzaq 2 tiq nyiq smr, saflar-euq lafkhoer jaqmyawf maershuir maqanr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Nuima lafkhoer shawrjaevni ghae-eu tsawrhaq, jaqmyawf maershuir maqanr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a jeq, laqkhaq caer taef-a. Nuima sarlaevni ghae-a, nuisar of laqkhaq caer, nuima tmqjawvni ghae taef-a. Hae, aqha paeqzaq heu paeqzaq oeq ghaq luf oeq ghaq, yawqghaq navluf nuima lafkhoer jaqmyawf maershuir anr-eu mirnae, maqtsaq maqdzoerler-anr nae gardzaq garkawv ghawqmya jeq dovlar-euq mae. Arlawq, gar Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 27 deuvzaq 6-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Leqberkav aqyawf-euq zaqyo Yaqkov-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hae, ngar nawqda nawq-euq ardov Ersawr-anr heulof-aer aernaeq-eu gar yagaq-euq ma. Ngaq-euq gharduq taemir-euq shaqjir yurlaf-awr, dzar yawkuir janr-awr bidzaq lar-awq. Ngar maqshir-euq minav-aer, Yaqve Miqyaer-euq maeqshi ngar nawq-anr dawq ngaeqghae naeq yaf nyar. Khoermirnae, ngaq-euq zaqyo-or, nymq-mr nawr ngaq-euq dawq narhaq-awr, ngaq nae kharkhaer-euq lof-aer mr de. Nawr cifmyaef cifmaf jawr-eu gar ir-awr, cifmyaef cifkhar yawmuiq nyiq mawr-awr, ngaq-euq gharduq nyaeflaf ir-awq. Nawqda dzaqkuir-eu lof-aer ngar dzar yawkuir janrnaeq ma. Aqyawf maqshir-euq minav-aer nawq-anr dawq ngaeqghae naeq yaf ni, nawr nawqda jawr-eu gar ciqha ler-awr, aqyawf-anr bidzaq-awq. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqma Leqberkav-anr aernaeq-eu, Hae, ngaq-euq ardov Ersawr-euq mawrdo-aq, caqhmq shuqbyaeq ni tsof-awr, ngaq-euq mawrdo-aq, jurgaf ni ghae-eu beu. Ngaqda ngaq-anr sawv hawlar nar, aqyawf ngaq-anr jaqmyawf nga laer haw-awr, ngaq-euq khoertav guiqlanq maqngeur-eu yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle baw-mr. Teumirnae Leqberkav noeqtaq nya ma laq? Irtsav Ersawr-anr aernaeq aernaeq-aer jawr-eu, yawzaf zaf-aer aernaeq aernaeq jawr-eu Leqberkav yagaq-awr nae, Yaqkov-anr aernaeq nga, nawqda Ersawr-anr heulof-aer aernaeq luf-a ler. Teumirnae Ersawr maqbi za ni nawq-anr biza mawf nya. Nawq-anr biza mawf-eu mirnae, hae, nawr cifmyaef nyiq mawr tsanr laf ir-awq. Ngar dzar yawkuir janr nae bidzaq nya. Yawqha yawlaeq janr ngae ghawqmya pov nuima lafkhoer-aq yawqha tsaq ma laer noeq-eu jaqmyawf nga. Hae, Leqberkav jir aqyawf noeqkeuv ngeur dur. Haer, Miqyaer ngar Yaqkov-anr Ersawr piluf ngae, ardov ghaq aqnyir ghaq-euq kuirlaf yageuf taef-a laer aer mirnae, Miqyaer guiqlanq Yaqkov-anr keuv-eu tsaq beu laer noeq-awr nae, haeq khoer jaqmyawf maershuir khoer mq-anr, aqyawf anrlar-awr nae maqtsaq maqdawr-eu jeq aqyawf mr-eu laer ghae mae. Teumirnae nar, Yaqkov jir tov taqjanr teu maqtsaq laer aer mae laf? Maqngeur-a. Maqtsaq-eu jeq mr gar maqguv nga, yawlaeq jeq mr gar maqguv nga, aqjeq-anr guv nga, nyaefza lar gar guv nga. Haeq heu mae de, nawq-euq lafkhoer jaqmyawf anr-eu jeq pyeuf mae heu. Yawlaeq jeq mr gar maqguv-aer aqcawq nyaefza lar gar guv-eu teu tiqnan keuvlar ngae-aq aqjeq-a laer, yawbya-anr yadov lar-awr yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer aertaq. Haeq teumirnae, aqma jaqmyawf maershuir anr taef-aer maqngeur, zaqyo ghaq ghae jaqmyawf maershuir anr gmler-awr nae jaqmyawf maershuir tov-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 13-anr nae, khoerngae, aqyawf-euq aqma aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur. Nawr-aq, ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr nyaeflaf ir nar ghaq-ar. Khoernar, aqyawf cifmyaef nyaeflaf ir-awr, aqyawf-euq aqma-anr nyaefnaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqma aqyawf-euq aqda dzaqkuir-eu lof-aer dzar yawkuir janr-euq mae. Khoernar, Leqberkav irkanr-euq lafkhoer jav-eu zaqyo aqyuif Ersawr-euq muiqdzaeq-eu maeqtsoeq, aqyawf-euq zaqyo aqnyir Yaqkov-anr bidm-euq mae. Khoernar, Cifmyaef cifkhar-euq bawkhov yur-awr, Yaqkov-euq aqlaf hawr-eu Jurgaq ni ghae-eu kawqlanr-anr lanrcuf naeq-euq mae. Khoernar, janrtaq-euq dzar yawkuir hawr-eu kaqmur, aqyawf-euq zaqyo Yaqkov-euq aqlaf-anr ciqanr naeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq aqda jawr-eu gar le-awr aer-eu, Aqda-or, aqda-or, nymr pov khoerjeq lawr, Yaqkov maqngeur-eu Ersawr yageuf nga teu, ardanqbae ngae aqyawf tersar geuf nae, Aqda-or laer, aqda-or laer aer-eu jeq nga lawr. Khoerjeq nymr pov khoerjeq Ersawr yageuf mirnae, Aqda-or. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Ngaq-euq zaqyo-or, nawr aqgeu ghaq le. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngar, nawq-euq huqbaw zaqyo Ersawr ma. Nawq nae ngaq-anr khaer-euq lof-aer ngar laeqhmq dan ghaq-euq ma. Turnuir-anr lar-awr, ngaq nae taemi-euq shaqjir dzaq-awr nae ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-awq. Irtsaq aqsurghaq geuf-a laer, Yaqkov aqsurghaq geuf-a laer nymr pov-aq, Ersawr geuf-awr nae, haer nyiq ma zaqlof-euq garkmr-awr nae, Ersawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu Irtsaq-anr jaqmyawf myawf ler-eu aqma ghaq aernaeq nga, Aqli-or, nawr taqguv. Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle nar ngaq-anr bi keuvle-awq. Haer aqyawf maqsiq nya teu ngaeq ngae-aq, arsaq saqlar ngae-a de hae ngae nymq-mr nae aernaeq aermawr naeq nya. Leqberkav heu pyeuflar-euq nar, Yaqkov-anr aqyawf ardov laqbaq jawrgar tiqkhaeq taef-aer bijawr-ir nae bi ghoflar-eu laer aer-a, tiqkhaeq taef-aer maqngeur, 20 khof bijawr bi-awr nae, heupov nae nar, Leqberkav aqyawf-euq zaqyo, aqyawf gaq-euq dzaeqdzaeq-eu zaqyo Yaqkov-anr maqpar yamawr ni yashir byov-aq. De teumirnae aermawf-aq, haeq heu jaqmyawf maershuir heu tsaq mae laer aer maqngeur. Iqbax mr mirnae za-eu arpoeq aqjeq laer yashir-eu mae. Haeqgar nae dzawgeuf-eu aqjeq la laer, zaqhuiq zaqnyir tser nar gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Aqma ghaq aqnyir ghaq-anr gaq dzaeq, aqda ghaq ardov ghaq-anr gaq dzaeq. Teumirnae zaqhuiq zaqnyir taqtser te. Zawqjir lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer, Miqyaer-euq gar, gar mrduq-anr kharngeur gar zaqhuiq zaqnyir tser nar gardzaq garkawv dovlar. Hae, Leqberkav-anr hawngae arlawq, khaqdzerzaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr-aq, ngeur lawnmr-aq aqyawf yawmuiq par ngaeqcawq-awr nae, Ardov, Irtsaq-or, nawr noeqtaq nya ma laq? Ngar aqyawfnyaf piluf ngae nae Miqyaer nae aertaq-euq mae lawr. Khoerlof maqaer-aq, khoerlof maqja shawrler ni, aqyawf jaqmyawf maershuir tov-euq mae. Khaqdzerzaq uqmov maqjawr-aq, Yaqkov-anr gaqdzaeq-eu mae. Gaqdzaeq-awr nae Yaqkov-anr tsaqler ni taef-aer jan teu maqtsaq-a de. Nar aqjeq laer, Irtsaq-anr myawf-awr shuir-eu bawqtov tov-euq mae. Irdov dzeur-eu taf nar cifmyaef nyaef lar-awr nae, shiqshaq nae Miqyaer-euq gar mr-eu laer laejae-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, shiqshaq jir-anr dawqpae taq-awr nae maqmr nya de. Heugar nae dzawgeuf ma. Nawr Miqyaer gar mr laer ghae nar, shiqshaq nuikhanr nae mr nae-aq, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiqler nya. Hae, aqyawf ha paeqzaq aqyawf ghaq aqyawf ghaqler ni taef-aer tov-eu gar yamawr mae. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 8 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, yawqha-euq shiqshaq-anr taef-aer taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-anr baqdanae buf-ir-eu cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Tiqpov siq, yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-eu baqdanae buf-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf arsaq saq-ir pov-anr tiqkawv dzawgeuf-ir ma. Aqyawf paeqzaq aqyawf ghaq aqjeq jeq yadaq la laer arlawq. Haeqgar Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngae-awq. Khoerlof-aer nar, uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar taef-a. Aermawf-aq, Leqberkav dawrcoeni aqyawf khaqdzerzaq-anr gaq-eu lafkhoer, yawzeu baw-eu lafkhoer, zaq-anr gaq-eu lafkhoer, Miqyaer nae sarjax heulof dzaqtaq-euq law mae lawr laer, ja sawr ja tsaq-awr nae mr lawnmr-aq maqlaeq-ir-eu caeq lawq. Teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae dawq ja ja cawq ngae, ngaq gha nuima taq nya nga. Tiq, ghaqler ni taef-aer pyawq-eu. Nyiq, ghoejir ma laer taef-aer aer-eu. Smr, ghawqma laer taef-aer ngaeq-eu, haer, aqyawf ghaq aqyawf-anr lawr ghaqler ma ghaqler ni taef-aer nar, Yaqkov de, heu ngae-aq zaqguq maqngeur nga. Ngar aernar nawmaf taq tsawqguv-ir de. Yaerbof lafkhoer yawmuiq par povtser haw ngae heu ngae-aq, Yaqkov zaqguq maqkeuv nga. Armyaf khof khawf laer siqnya mawf mya laq? Aernaeq nar tsawqguv-ir jeq-aq, 77 khof khawf lar-awq. Nar aerkhawf ni, aqma-awr nawq nav jav-awq laer taef-aer aer-awr nae, haeq khoer baqdanae laeq-ir mae. Arlawq khoermirnae, arsaq saqlar ngae-aq, Ersawr ghaq, Ersawr aqyawf ghaqler laer taef-aer tov-eu mirnae, aqjeq-aq Yaqkov-anr saef-eu laer dovlar-euq mae. Muiq-eu garma nyiq kanr dzir aqjeq-aq ghanrcae dzoerni laejae-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la laer, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr jatsaq-eu laer tiqpov par sher. Ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr jatsaq-eu. Teumirnae khoercif laer zaqhuiq zaqnyir tser aerma gardzaq garkawv dovlar-eu teu-aq heu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni maqngaeq-eu mirnae dovlar nga laer mawrlar mae. Teumirnae teu-aq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr laer aer sher. Heu aqkaq dawqdaq nga dawqmuiq de ya dzaw taq. Aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer nae bif-eu mirnae taef-aer zanya-eu mae laer aer sher. เรามีได้เพราะว่าพระเจ้าประทานให้เท่านั้น de. Tiqkawv lof-aer tiqpov par aer ma. Yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, Miqyaer nae bif-eu mirnae taef-aer zanya-eu mae. Arlawq, Yaqkov ngeur mae. Arsaq saqlar ngae Yaqkov guiqlanq za-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer myanrpar-awr nae, iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav, Irsaqleqlav laer kurluf-eu mae. Aerkhawf teu aqyawf heupov luv-awr nae aqyawf nae luvza-euq mirnae laf laq? Maqngeur-a de. Aqyawf maqdaefle minav-aer tsaqtsov taq-euq khoer, aqyawf heulof-aer maqluv-eu lawr khawf, maqjanr-eu lawr khawf zalawr hawr mae. Aqjox zala aernar, maqsiq garma Miqyaer pandanr nya mae. Aqmeq. Aqli deuq nawr tiqnan zaqguq deuq aer ma, miqzaq yasheuq taef-a laer loflar haw mae laq? Maqlov ler jeq nga, maqlov ler nar beu maqsheuq khawf jeqjeq maqngeur laer aernaeq-a laq. Aqbur zaqguq deuq tiqnan keuvlar ngae nawr yadanq dzaq-ir taef-a laer loflar haw mae laq beu? Loflar haw yawmuiq nga. Loflar-eu noeqlar-eu jan-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-anr bif ma laer mq taq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq garma-anr can-awr nae Miqyaer laeqhmq laf-eu gar geuv-awq. Nawq-euq nuikhanr, nawq-euq nuinoeq, nawq-euq aryamq, nawq-euq garma taqgeuf. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer, gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Aqmeq. De aqdui-anr aqsurghaq-anr aqgeu jeq aqgeu gar bijawr, aqjeq bimr aqjeq biza le laer-aq, Miqyaer mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer tsaqtsov taq-euq mae. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 11 tiq nyiq smr, aqdui khawf Kali-euq lafkhoer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Miqyaer-euq arpyar jav-eu lof-aer aqyawf yawbae ngae nae tserdov taq-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf nuinoeq nuidur jav-awr, nuima tsaq-eu lof-aer mr-euq mae. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf gharduq Miqyaer noeqtaq-euq mae, laeqhmq taq-euq mae. Aqsurghaq-anr aqgar bijawr, aqjeq bimr, aqjeq bi keuvle le laer. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer zif-awr gmq ni ngaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov taq-euq ma. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaqgeuf-eu heu aqdui nae aqyawf-anr tser-eu navmaqtser, aqyawf aqdui-anr tsergeuf law hawr nga. Aqmeq. Tiqkawv lof-aer ngaq maeqnan aer caw de, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr tsergeuf naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Aqmeq. Teumirnae aqdui jav-eu heu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae mae laer, haeqgar luvgeuf-eu garkawv gui nga laer-aq, dzaw nga laer-aq, luvgeuf-eu mirnae za-eu maqngeur-a laer ya dzawgeuf-a. Ardanqbae deuvma 27 deuvzaq 19 nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngar, nawq-euq huqbaw zaqyu Ersawr ma. Nawq nae ngaq-anr khaer-euq lof-aer ngar laeqhmq dan ghaq-euq ma. Turnuir lar-awr, ngaq nae taemir-euq shaqjir dzaq-awr nae ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-awq. Aerkhawf, Irtsav aqyawf-euq zaqyo-anr narhaq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, Arnav nav-aer kawrkawr-aer taemi nya-euq le. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nae ngaq-anr bi tae minaeq laf-euq nga. Khoerngae, Irtsav Yaqkov-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, nawr jiv pae lar sher. Nawr aqdirma-aer ngaq-euq zaqyo Ersawr mir-a lor laer yasiq ni, ngar nawq-anr sawv haw lav sher. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqda Irtsav-euq dawqpae taeqni jiv tuv ler-euq mae. Khoernar, Irtsav aqyawf-anr sawv haw-awr aer-eu, Tersar-aq, Yaqkov-euq tersar. Aerkhawf, aqlaf Ersawr-euq aqlaf mir-a. Yaqkov-euq aqlaf aqyawf-euq ardov Ersawr-euq aqlaf lof-aer cavhmq shuqbyaeq ni tsof-eu mirnae, Irtsav Yaqkov nya laer maqsiq nya-aer, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, Irtsav aer-eu, Nawr aqdirma-aer ngaq-euq zaqyo Ersawr ma lor. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngeur ma, ngeur ma. Arlawq, khoerjeq nymrpov-aq, Yaqkov lawr, aqyawfmaf nae janr-eu ciq-awr nae urler-awr nae le-anr nae aqyawf da aernaeq nga. Nar aqyawf da nae narhaq nga, Nawr aqsur ghaq le aernar, Ersawr ma. Aerkhawf ni, Irtsav teunav nar maqjan nga siq arlawq. Ngaq zaqyo-or, arnav nav-aer kawrkawr-aer tae mir-euq le. Uqshoe haw irdov-euq, nawmaf aer-eu, yarsaq-eu khoerjeq, cirhaq tae mir hawr-eu, kuv-anr jawr-eu cifmyaef nyaef-awr nae janrdzaq-eu aqgeu mq kawr dzaeq-eu taq. Yaqkov, garkuv-anr jawr-eu cifmyaef nyaef-awr nae janr-eu mirnae, arnav nav kawr le. Nar, Yaqkov ngaeq-eu tersar khoer aqyawf myavnuiv maqmawr nya nga laer naqbawr arcuiv aqyawf muiq jeq nga arlawq. Teumirnae, Yaqkov khar ghae nya lof-aer laejae nga arlawq. Nawr teubeu tersar-aq, Yaqkov-euq tersar. Aerkhawf, aqlaf arsawv ngae, aqlaf jir-euq khaq irtaq ghanr irtaq mirnae, cifmyaef-eu caqhmq nyaef-aer nae, Awr, Ersawr mir-a, Ersawr mir-a laer aer nga arlawq. Teumirnae, maershuir shuir-euq mae, jaqmyawf myawf. Maeqhu par par gui nga ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 25-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Irtsav aer-eu, Ngaq-euq dawqpae ciqlaf-awq. Ngaq-euq zaqyo nae taemir-euq shaqjir dzaq-awr nae nawq-anr dawq ngaeqghae naeq ma. Khoermirnae, Yaqkov aqyawf-anr ciqnaeq ngae, aqyawf dzaq-euq mae. Khoernar, aqgaf dzaruir ciqnaeq ngae, aqgaf dzaruir khawf dawr-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqda Irtsav aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, ngaq-euq dawqpae jivlar-awq. Ngaq-anr maeqsaw sawlar sher. Khoerngae, aqyawf lejiv-awr, aqyawf-euq aqda-anr maeqsaw saw-euq mae. Aqyawf-euq aqda Yaqkov-euq maeqtsoeq-eu yawsaf baeflaf ngae, aqyawf-anr dawq heulof-aer ngaeqghae naeq-euq mae. Hae, ngaq-euq zaqyo-euq yawsaf saw-eu-aq, Yaqve Miqyaer nae guiqlanq bif-eu daeyar-euq yawsaf-anr dur mir-a. Khoermirnae, Miqyaer nawq-anr mqtav-euq ceuq bi ga davle-awr, mirtsaq mirtsir bidawq-eu uqtaf, dzaqlav ghovcaer ghawqmyani nawq-anr, nawq-euq dzaqlav ghovcaer hawr-eu aqgaf dzaruir ghawqmyani bifnaeq luf-ur. Tsawrhaq ghawqmyani nawq-euq kuirlaf yageuf-awr, mirkhanq-eu tsawrjeuq deuq nawq-euq maeqshi awvbyav luf-ur. Nawr nawq-euq aqyuif aqnyir deuq-euq khoertav dzoeqdzaq yapyeuf-awr, nawqma or nae daefle-euq zaqyo deuq khawf, nawq-anr awvbyav luf-ur. Nawq-anr yaqkhaer kharya-eu tsawrhaq-aq, yaqkhaer ya-eu gar yadaq-awr, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-aq, guiqlanq zaluf-ur. Teumirnae, Yaqkov Irtsav dawqpae le-awr nae, arlawq, tsawv haw-awr nae dawq ngaeqghae naeq mae. Dawq ngaeqghae naeq-eu heu-aq muiq gar nae-aq, guiqlanq shardawq nga, guiqlanq sharnaeq-eu hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq-eu nga. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, ngaq-euq Miqyaer, tsawrmyanr uqmov nawq-euq khoertav heulof keuvle-awq laer. Aqmeq. Daeq teumirnae, heu-aq Aqbyaqhaq-anr keuvle-euq guiqlanq khoer dawqtawvluf, Irtsav-euq daefzir keuvle-euq guiqlanq dawqtawvluf, Yaqkov-anr biftsaf ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, nar gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer lawr laer, Yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, Miqyaer nae bif-euq mirnae taef-aer zanya-eu mae. Hae Yaqkov-anr hawngae tiqjawr aqjeq-a laer, yawkawr-aer geufmawf-eu mae. Arlawq, yawkawr-aer geufmawf-awr nae myawf-eu mae. Aqma-euq aerdawq aqma navni jav nga. Tsaq maqtsaq ngir. Aqma aernar geuf ma laer khoerjeq-aer, hae heu-aq 77 khof khawvlar-euq laer-aq, aqnir zaqnanq lof-aer arlawq. Nawr yawqha yawqha noeqganr nya ma laq? Tserpav birpav nya ma laq? Tsaq-eu maqtsaq-eu aqjeq-a laer. Yaqkov aqjox ghae la laer, mrlaeq-eu gar navmaqtser nyaefza lar gar guv-eu mae. Nyaefza lar-eu jeq-a. Smrkhoeq khoeq maqtsaq-eu mirnae maqkhoeq-eu maqngeur. Khoeq nar aqcawq nyaefza lar laer guv mirnae khoeq nar haeq heu de. Tiqnan keuvlar ngae-aq, nawq-anr tae mi le-awr nae nawr yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Shiqshaq nae Miqyaer-euq gar mr-eu laer laejae-eu mae laer sher. Shiqshaq nae Miqyaer-euq gar maqmr pyeuf nya deuq haeq heu mirnae laeq-ir-euq mae. Zalarni taef-aer tov-eu mae. Aqda nae aqyawf-anr dawq bingaeq ghae-eu laer taef. Haeq heudawq, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae oe-euq mae. Tiqpov siq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae oe-euq mae. Aermawf-eu nar, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq tiqjeq aqgeu jeq tiqjeq jav law nar, khoer-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae. Nawq nae mrza-euq maqngeur-a, nawq nae shuirza-euq, nawq nae luvza-euq maqngeur-a, Miqyaer bifnaeq laf-eu mirnae, javnya-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr nae maeqhu pawpar zani khawfni-eu Miqyaer-anr ghoe-awq arlawq. Hae Yaqkov-euq jaqmyawf ngaq jeq myawf taq-euq laer mawrlar. Yawkawr kawr ya ir ngae, nawr aqsur ghaq le, le-or, ngar Ersawr ma laer myawf mae lar. Ersawr maqngeur gar, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf aqda aer-euq lof-aer mr-euq ma laer, shaqtae tae-ir-eu khoer aqda aer-eu lof mr-euq mae laq? Aqsur ghaq aer-eu lof mr-aq? Aqma aer-eu lof mr-aq? Teumirnae jaqmyawf nar, taemi-euq jeqzaq yarsaq-anr tae-ir-awr nae shaqtae taemi-euq jeqzaq laer aer-eu ngeur gar aer mae laq? Aqjeq saef-awr nae caf-awr nae bidzaq. Cifmyaef heugar khoerjeq kuv-anr jawr-eu cifmyaef nyiq mawr sanrlaq-ir nae, nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer par zmq maqsiq. Miqyaer nae bimawr le-euq nga laer yayanr-a de. Haeq heu zanrdawq khofdawq tserdawq-anr nae aqgeu dawq tiqdawq-eu, nawq-euq tsawrmyanr, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq aer nir ghaq. Hae, gardzaq garkawv heu paeqzaq-anr nae heu paeqzaq, zanrdawq khofdawq tserdawq luf mrlaeq-euq aqjeq tiqjeq baqdanae la aernar, awq-awr ya aernar, tserdawq tiqdawq aqjeq lar laer, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjuir taqjuir. Haeq khoermirnae cae mirnae de, gardzaq garkawv aqjeq mirnae dovlar la aernar, zanrdawq khofdawq tserdawq tiqdawq-anr mrbanq mirnae mae laer ma. Nar jaqmyawf myawf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer myawf-aq, ngar nawq-anr gaq ma laer aermawf-eu khoer, ngar Ersawr ma laer aer-eu ngeur gar aer mae laq? Aqsur ghaq-anr noeqmawr lar nya heu, Yurdav Irsaqgaqliqoq Sanqpaq Yeqsur-anr anqdzaq-eu nga. Teumirnae aqyawf-euq daefzir-anr nae jaqmyawf heujeq mawrlar mae. Nar, haeq ngar narhaq nya. Yaqkov-anr Miqyaer-euq guiqlanq keuv teu aqyawf myawfza-euq laf laq? Myawfza-eu maqngeur-a de. Jaqmyawf myawf-eu-aq yawlaeq mae aer sher. Jaqmyawf myawf-eu-aq yawlaeq mae. Miqyaer maqhageuf-a. Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Myawf-awr nae za-euq maqngeur-a laer siqnya-awq. Myawf-awr nae za-euq gar Miqyaer maqhageuf-a de. Maqdaef le-eu minav-aer bifnaeq taq-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Uqma lafkhoer ur ngae, ardov ghaq aqnyir ghaq-eu kuirlaf yageuf taef-a, zaqkhav yageuf taef-a. Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mirnae, arlawq aqyawf heulof maqmyawf lawnmr-aq, uqduq maqya narni, maqya caevbyov ni, maqya shaq-ni, aqyawf ardov nae saef saef-aer maqbi tae ni, Miqyaer garma tiqjeq pandanr nya taef-a laq? Pandanr nya mae. De teumirnae, jaqmyawf maershuir nae luvgeuf le, khoeqgeuf le laer maqjanr hawq ghaq, maqmyawf khawf zanya-eu law mae. Myawf-awr nae za-eu hawr-eu maqmyawf khawf zanya nar, aqgeu hmq ghaq dzaeq law nga. Maqmyawf-eu maqluv-eu maqcae ni za-eu teu-aq muiqdzaeq mya. Aqmeq. De teumirnae aqdui dzawgeuf kar-eu ngaq jeq tiqjeq, myawf-eu mirnae yadaq-euq mae. Aqjox yadaq-eu la laer irnov haw-ir ma arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq teu mae. Oeq jeq tiqjeq ir ma nymrpaq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, sarnae maqbir lafzaq maqdaq aer sher. Miqyaer maqbif nar maqza nya aer sher. Taq dawq nae ya aer nar, เรามีไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่ได้ประทานให้เนาะ Aqkaq dawq nae tiqpov par aer ma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, sarnae maqbir lafzaq maqdaq, Miqyaer nae maqbif nar maqza nya. Hae khoerjeq Ersawr za mawf saef-eu khawf, Irtsav Ersawr biza mawf saef-eu khawf, Miqyaer nuima maqtsaq nar, Miqyaer nae maqbir nae sar laer aer-eu teu-aq, aqkaq dawq teu dawq-anr khawf Miqyaer laer khoerjeq aermawf nga de. Nar, maqbir lafzaq maqdaq arlawq. Khoerjeq aqdui aqlaf yawzaq zaq-aer ghae heu maqza nya arlawq. Teumirnae aqdui maqza nya-eu jeq-aq nuikhanr yashir-a. Ngar aer sher. Ngar maqza nya-eu jeq-anr nuikhanr shir ma. Khoerjeq yawjeq meujeq ngaq-anr yawjeq jeq-aer ghae deuq-anr myavnav nav nya. Khoerghaq-anr diq saef nae yawjeq za mae laq? Maqza mirnae. Aerkhawf teumirnae ngar yawtsur khawf nuikhanr yashir nga mae. Aerkhawf yawtsur khawf jawrsar dovni ต้องออกกำลังกาย Aqmeq. Uqduq tsaevkanr navcawv ghae deuq-anr myavnav nav lar paq-aer ghae gar nya. Aerkhawf uqduq yawpir khawf Miqyaer garma can-anr nae pyur lar mirnae nuikhanr shir ma. Aqmeq. Teumirnae haeq heu mae aqdui myavnav maqnav ni lawr. Nuikhanr shir-awq. Uqsoe aqbur deuq sarkir kamq lar-eu sawr meuq mae. De, aqdui laqkhaq maqcaer aqjeq mirnae maqcaer-a. Jav-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer nya-aer maqjav-eu jeq-anr jav lawnmr-awq laer khanqlanr-eu zaqmawf-eu khoermirnae mae. Ngar laqkhaq caer caer daefle. Aqjeq mirnae aernar, ngar kharjav-eu jeq-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer. Aqmeq. Nar ngar maqjav-eu jeq-aq, ngar jav lawnmr aqcawq maqza nga teu, aqcawq jir biza-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. De, teumirnae ngar lo ngawq-aer nga, ngar guiqlanq shar ngae ngar หาที่จอดรถ อธิษฐาน พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน 100% หาที่จอดรถ nar เจอ ถ้า ngar ไม่เจอก็คนอื่นเจอ teu uvlar mya laq? Ngar naqkhar maqza nar aqcawq naqkhar za-ir ngaq lawq lawq. Ngar beu yawqgar yawqya pov-ir nga lawq. Uvlar mya laq? Teumirnae keu yawqha maqza-eu jeq-anr nuikhanr maqshir taq ghae. Ok. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21 นี่ข้อนี้สำคัญมาก Haeq heugar kawvkawv lanni-euq yawluiv luiv-aer aqduimaf dzawgeuf-eu jeq haeq gar anr mae. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr-eu lawr khawf, Ya'we Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifnya-eu mae. Aermawf-aq, tsawrhaqzaq nuima khoerjeq heujeq heujeq khoerjeq, tser jeq zar jeq, tanrjeq myanr jeq aer lawr hawrkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nae noeqtsaev taq-euq, Miqyaer nae aertsaev taq-euq, Miqyaer nae bawqtov tov taq-euq lafkhoer maeqbawq bawq anr taq-euq khoerjeq taef-aer yapyeuf ler mae. Teumirnae haeq heu mae, Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq la? Miqyaer-euq maeqbawq, Miqyaer-euq bawqtov khoer aqjeq nga laer povmawr nae, haeq khoergar hageuf-awr nae, khoergar jan-awr nae cantae-eu taf maqdzaeq-a. Aqmeq. De teumirnae haeq heu ngae tiqjawr, irtsav jav-a, aqjeq pyeuflar-a, irsawr jav, ngoer duidui irnov gui ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-aer nae 9-aer keuvni tiq nyiq smr, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaevkhar maqza. Teumirnae jav-eu jeq lawr, nuima taqhuiq, nuima huiqkhar maqza. Nawr jav-eu teu-aq Miqyaer bif-eu mirnae jav-eu mae. Aqmeq. Maqjav-eu teu-aq maqsiq, yawqha maqlaejae-eu Miqyaer-anr maqshar pov mirnae lawr maqsiq. Aerkhawf, tiqjeq navnav arnav sharpov khawf maqza nya-eu khoer-aq, Miqyaer maqbif-eu mirnae maqza nya nga laer khawf aqdui ya hageuf coer-a arlawq. Haeqgar heudawq-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu nar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavtanq lavnar-eu ardanq baelar-eu mae. Tiqpov siq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu naeq-aer, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavtanq lavnar-eu ardanq baelar-euq mae. Hae, irtsav Miqyaer-euq dawq-anr maqnoeq taq-eu mirnae paeqzaq maqzaq-aer lavtanq lavnar-eu mae. Leqberkav Miqyaer-euq dawq siqnya mae, Yaqkov-anr biza-eu laer aerlawr hawrkhawf, Miqyaer aer-eu lof-aer aqyawf mr-euq mae laq? Maqngeur, aqyawf khar noeq khar lov lof-aer, Yaqkov khawf haeq Ersawr khawf maqha geuf coer-eu mirnae ghawqshaq shaq-aer yaghae-euq mae. Haegar Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 30 nae gui ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Irtsav Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq ghaq-awr, Yaqkov aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar nae dovle-euq naeq-aer, aqyawf-euq ardov Ersawr shaqtae tae-ir-euq ghofkeuv lar-euq mae. Ersawr khawf dzar yawkuir janr-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ciqlaf-awr nae, aqyawf-euq aqda-anr aer-eu, Aqda-or, turlar-awr aqli nae taemi-euq shaqjir dzaq-awr nae, nawr ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-awq. Khoerngae, aqyawf-euq aqda Irtsav aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr aqgeu ghaq le? Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar nawq-euq huqbaw zaqyo Ersawr ma. Khoerngae, Irtsav yawdzuq yawkhav-aer dzuq dzuq-aer aer-eu, Tov-aer mar-iq, shaqtae taemi-euq shaqjir ngaq-anr ciqha lar-euq khoerghaq aqsurghaq la? Nawr maqlar-euq siq khoer, ngar dzaqjir-awr aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq ghaq-eu ma. Aqyawf aqdir guiqlanq za taef-a. Ersawr aqyawf-euq aqda aer-eu dawq-anr yagaq ngae, nuima shaqzanq mr-awr, tersar yawkhav-aer gurgur-aer ngoer duidui-eu lafkhoer, aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, ngaq-anr khawf ngaq-anr keuvni dawq ngaeqghae naeqlaf-awq. Arlawq, Yaqkov-anr Irtsav nae dawq ngaeqghae naeq-eu nar dov-ir nga. Dov-ir dzeur nae pyuq laer irdov nae-aer, Ersawr ghaq ciq-anr nae urlar-awr nae, aernaeq, Aqda khawf tur nae dzaq-eu. Khoerngae Irtsav-aer, Aqli-or, nawr aqsurghaq le? Nar, Ersawr aernaeq, Aqda-or, ngar pov Ersawr ma lawr, shaqtae taemi nae ciqlaf-eu ma lawr. Khoerngae iqjawr, Aqjeq pyeuflar, aqjeq pyeuflar laer. Hae, Irtsav aqjeq aqjeq laer, Irtsav yawdzuq yawkhav-aer dzuqdzuq-aer aer-eu, Tov-aer mae, awqsoer khoerghaq aqsurghaq. Nawq-euq aqnyir Yaqkov nae nawq-euq guiqlanq lurgeuf-eu mae, khoergeuf ghaq-eu mae. Aqjeq mirnae gur-eu la aernar, ngar noeq-aq, Yaqkov nae jaqmyawf bimyawf-eu nya, Ersawr guiqlanq maqpar za-eu nga laer navmaqtser-aq, ngar laeq-ir nga laer noeqganr lar-eu mirnae yawdzuq dzuq-eu jeq-a laer noeq nya. Aqjeq mirnae, aqyawf, Aqli-or, khoergar maqsawr ni nawq-anr dawq ngaeqghae naeq ma de laer maqaer-aq, aqjeq laer aernaeq-a, Ngar aqyawf-anr ngaeqghae naeq ma laer, Miqyaer aqyawf nuima lafkhoer gar mr nga. Aqyawf aqcawq-anr myawf le laer noeq-aq, aqcawq jir aqyawf-anr myawf-awr nae, aerkhawf dawq ngaeqghae-eu khoer-aq jaqmyawf maqngeur-a. Aqyawf jan-eu lafkhoer Miqyaer khawf maq lavtsoeq mirnae yangaeqghae-eu khoer-aq, marmarni ngaeqnaeq-eu ma. Aqyawf-anr khar ngaeqnaeq le-eu lof-aer pyeuflar taef-a laer. Aqmeq. Deuq teumirnae khoerjeq tiqghaq navnav aer-a, saqlaq khoerghaq maqmuiq-a, heughaq maqshawr-a, heu khoerjeq-a, khoerghaq nae maeq gar taq narhaq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq daefzir maqmuiq-a laer. Aqyawf-euq daefzir navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae maeq nar, aqsurghaq maeq gar khawf narhaq-awr nae hageuf tsaq mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, aqnymr pov-a teumirnae, ngar noeq-a, Irtsav ghaq ghae noeqganr lar nga. Or, laeq-ir mir-a. Ngar ngaq-euq nuikhanr ngaq-euq nuinoeq geuf-awr nae dawq ngaeqghae le laer dur-aq, maqngeur nga maqngeur. Teumirnae, Ersawr aernaeq ma, ngar dawq ngaeqghae naeq dzeur ma, muiq-eu guiqlanq dawq ngaeqghae khoer ngaeqghae naeq dzeur ma. Nar Ersawr aqjeq laer aer-a, Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 35-anr nae tiq nyiq smr. Aerkhawf, Irtsav aer-eu, Nawqnyir jaqmyawf maeqshuir shuirlar-awr, nawq-euq guiqlanq lurgeuf-eu mae. Khoerngae, Ersawr aer-eu, Aqyawf-anr Yaqkov laer myanrnaeq-eu teu-aq, tsaq duidui-eu maqngeur nga lor. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr tsawrganr ganrdzaq-eu heu nyiq pov byanlar-euq mae. Yawbae pov aqyawf ngaq-euq huqbaw zaqyo-euq aryaq-anr yurgeuf-euq mae. Hawsher, nymq-mr pov-aq, aqyawf nae ngaq-euq guiqlanq par yurgeuf-eu nga. Khoernar, Ersawr paraer-eu, Nawr ngaq-euq gharduq dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tiqjeq-iq maqbi dzerlar-a lor. Khoerngae, Irtsav Ersawr-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer aer-eu, Hae, ngar aqyawf-anr nawq-euq khoertav dzoeqdzaq bigeuf ghaq-awr, aqyawf-euq aqyuif aqnyir dawqtawvluf aqyawf-euq kuirlaf yageuf taef-a. Dzaqlav ghovcaer hawr-eu aqgaf dzaruir deuq jav-awr, bosav luf-ur laer dawq ngaeqghae naeq-eu ma. Ngaq-euq zaqyo-or, nymq-mr ngar nawq-anr gharduq aqjeq par janrnaeq nya nmr laer, arlawr, ertsav siq-ar nga. Nawq-euq aqnyir zaqkov nae guiqlanq luvgeuf ghaq-eu nga. Nymrpov-aq, ersawr nuima paerlar-awr nae, shir heu nyiq pov tiqpov mae, yawbae jir ngaq-anr shuirtawv lar-eu maqngeur-a laq. Shuirtawv khoer aqyawf jir maqlaeq la laq, yaqkov taef-aer laeq la laq. Aqyawf jir laeq mae. Aqyawf guiqlanq saflar paw jeq-anr maqnoeq poeqni anqdzae-euq khoer aqyawf yawlaeq laeq bymr maqtawv ni nar heu pov lawnmr-aq, shuirlar-euq mae. Arlawr nar, irtsav-anr shar khawf maqshar za nya. Smq tser yaef-anr par gui ghae ma. Khoerngae, Ersawr aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, nawr dawq ngaeqnaeq-eu tiqjeq taf-aq maqjav-eu le lor. Aqda-or, ngaq-anr khawf, ngaq-anr keuvni dawq ngaeqghae naeqlaf ler. Khoerngae, Ersawr tersar gurkhav-awr yawkhav-aer ngoer-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqda Irtsav aqyawf-anr aerkhof-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-eu mae. Hawde, nawq-euq jawrkhanq-aq, mirtsaq mirtsir maqdawf-aer, mqtav yawgur-euq ceuq maqga le-ar. Nawr nawq-euq micaer-anr ghoe-awr yadaef taef-a. Nawr nawqnyir-euq kuirlaf yageuf taef-a. Aerkhawf, nawr ghaqnaq maqza ni pyeuflar ngae nan, nawr nawq-euq kawqlanr-anr ciqpi taq-euq aqyawf-euq pawqkuiq-anr ngawqkhaeq dzae taef-a. Ersawr shardui dui-eu mirnae, Irtsav nae dawq ngaeqghae-euq teu, dawq ngaeqghae-eu guiqlanq ngaeqghae-eu navmaqtser-aq, aqjeq-anr dur nya-eu, yaqkhaer yaq lof-aer par dur nya siq arlawq. Teumirnae khoerjeq de, haeq heu mae, uqshoe aer gar dzawgeuf-eu jeq aqjeq la laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Sar nae maqbir, lafzaq maqdaq, Miqyaer nae maqbif nar maqza nya arlawq. Mirnae, Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 33 uqshoe gui gar tiqpov par aer ma tiqnyiq smr. Khoerngae, Irtsav yawdzuq yawkhav-aer dzuqdzuq-aer aer-eu, Tov-aer mar-iq, shaqtae tae mi-euq shaqjir ngaq-anr ciqhan lar-euq khoerghaq aqsurghaq la? Nawr maqlar-euq siq khoer ngar dzaqjir-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq ghaq-euq ma. Aqyawf aqdir guiqlanq za taef-a. Teumirnae, haeq heu ngae-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer ngar laeq-ir mir-a, Miqyaer-anr laeq-ir nga, nymrpov-aq, yawbae laeq-ir-euq khawf nymrpov-aq janrtsaq ma laer noeqganr lar nga arlawq. Teumirnae, haeq heu deuv tiqpov par gui ma. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21 tiqnyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr lawr khawf, Ya'we Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifnya-eu mae. Ersawr-euq daefzir hawngae tiqjawr aqjox laf, dzaq-eu jeq-anr, dzaq-eu jeq nae arlawq, huqbaw zaqyo aryaq anqdzae maeq lawr noeqtaq nya ma laq? Nar, aqma aqda nuima cawvni mr-euq mae. Aqjeq nga laer aernar, Kaqnaq-eu aqbur maqhuiq maqnyir sheuq taq. Nar khoer Miqyaer maqjan ni-eu arlawq, Leqberkav maqpar daefnanr mir-a laer heu nyiq ghaq baqdanae aerlar arlawq. Yaqkov-anr nuima paer-awr saef mawf-eu mae arlawq. Heupov heulof pyeuflar-euq mirnae, irnov yamawr mae khoerjeq, aqda shir nar saef ma teu-aq laer dawq ngaeqlar. Yaqkov-anr aqdir maqsaef-aq, Yaqkov caev-awr nae 20 khof jawr byov-ir-awr nae-euq par ghoflar-euq mirnae arlawq. Irsaqleqlav-anr muir-eu Eqdoq-eu aqda yawdzanr pyeuflar-euq mae. Eqdoq teu nar, aqkhoerjeq Ersawr laer aernar Lirshuq laer aermawf nga. Eqdoq laer aernar Liner. Nar Liner hawr Lirshuq-aq aqyawf tiq ghaq mae. Lirshuq laer aqjeq ghae khoer nga tsaf hu shuq saq nae tsov mirnae, nar mawrdm ner tseuv ni ghae mirnae Liner. Nar Yaqkov laer, Yaqkov laer aermawf teu aqjeq laer aermawf nar Limyawf laer aermawf nga, Limyawf. Nar Irsaqleqlav nar Miqyaer naeq-aer dawq-eu laer aer mirnae, Miqyaer naeq-aer aerkhawf cae-euq mirnae Licae laer khawf, teumirnae tiq ghaq nae ghawqmya mya jav arlawq. Teu paeq zaq hae arlawq khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr dovlar ngae, haeq heu Ersawr-euq zaqdeuq nae lavtsoeq-eu mae. Nar Baqburloq Irsaqleqlav-anr deuvghaq lar ngae khawf, Eqdoq tsawrhaq laqkhaq caer-a. Teumirnae, heupov Ersawr nae Yaqkov-anr maqsaef nga laer-aq, zaqdeuq uvdeuq narkhan paw aryar aryar khof tiq ghaq tirghaq muir muir-aer cae-euq jeq maqjir-a arlawq. Ardanqbae deuvma 27 deuvzaq 41 nyiq smr, Irtsav Ersawr-anr aernaeq-eu, Nawqnyir jaqmyawf maershuir shuirlar-awr, nawq-euq guiqlanq lurgeuf-eu mae laer heudawq aernaeq-euq mae arlawq. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf ma. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, muiqmuiq doerdoer yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae sher. Aqjeq laer? ดีหรือร้าย เราจะเกี่ยวเก็บในสิ่งที่เราหว่านไป De. Heugar dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq-ir ma. Dzeur lafkhoer oeq jeq jir jeq-a laer, ardanqbae jeq jeq-a. Yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf nar, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, zaqhuiq zaqnyir tser nar, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, Miqyaer nae bif-eu taef-aer zanya-eu mae. Sar nae maqbir lafzaq maqdaq, Miqyaer nae maqbif nar maqza nya. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, muiqmuiq doerdoer yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. Teumirnae taqngaer de, nawr yawdoer yawmuiq janr-eu teu siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-a. Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 22 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq guiqlanq-euq baqdanae smrmuiq muiqlar ngae, aqyawf nuima cawv paq-aer ghae-eu jeq maqlanq naeq-a. Khoerjeq lawr, yawqha nae luvgeuf shuirgeuf myawfza shuirza-euq nar, aqjeq-a, maqtsaq-eu jeq maqmuiq-eu jeq cantae le mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bibaw biza le-euq nar, yawmuiq garma-anr nae bidaef dzaqlar-euq nar, Miqyaer shaqzanq maqlanq naeq-a. Aqmeq. De, teumirnae nawr jav-eu baqda mirnae laqkhaq caer-eu laer maqaer nya. Jav-eu khawf iqnan nuima lafkhoer shaqzanq anr anr-aer daefluf-eu, or, armyavni jawr law-anr maqsiq. Aerkhawf jav-eu maqmyaq law-awr khawf laqkhaq caer caer daefnya-eu aqjeq la aernar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef nar, tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq guiqlanq-euq baqdanae smrmuiq muiqlar ngae, aqyawf nuima cawv paq-aer ghae-eu jeq maqlanq naeq-a. Aqmeq. Ok. Heugar Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof par gui ma tiq nyiq smr. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Tiqpov siq, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Arlawq, hae, nymrkhanq yawmuiq aqjox yaghae la aernar, nymrkhanq yawmuiq-aq Miqyaer-anr dawqpae yataq-euq mae. Aerkhawf teu paeqzaq Miqyaer-anr dawqpae maqtaq-eu mirnae gardzaq garkawv dovlar-euq mae. Nymrkhanq yawmuiq-aq arpyar tiqgar yadur-eu mae. Tiqpaw taef-aer yacan ghae mae. Aerkhawf teu paeqzaq oeq ghaq teu kharcuiv nyiq paw pyawr nae can nga arlawq. Nymrkhanq yawmuiq aqjox ghae la aernar, dawq ngaeq dawq ja ja cawq ja sawr-eu yajav teu paeqzaq ja cawq mae laq? Aqda ghaq ardov ghaq naeq-aer ja cawq, aqma ghaq aqnyir ghaq taef-aer ja cawq-awr nae gardzaq garkawv dovlar mae. Nymrkhanq yawmuiq aqjox ghae la aernar, mr-eu jeq mr ngaeq myawq mr yar ngaeq daeqbir-awr nae teu paeqzaq daeqbir mae laq? Ersawr-aq bym gar nae arlawq, shaqtae khawf aqyawf tae, hawqnyoer khawf aqyawf janr. Nar hawqnyoer janr nyiq ghaq smr ghaq dovlar ngaq siq arlawq. Ersawr, aqyawf aqma hawr-eu Yaqkov jir mr shaq-eu jeq nga arlawq. Hae, yawbanq yawlanr-aer, ok, nymrkhanq yawmuiq aqjox ghae la aernar, cawqcawq taf-eu yawmuiq yajav-eu mae. Aerkhawf teu paeqzaq jeq-aq, aqda ghaq ardov naeq-aer taef cawq, aqma ghaq aqnyir ghaq naeq-aer taef cawq. Teumirnae, hae heu muiqmuiq doerdoer aqjeq laer, yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 27 deuvzaq 41-anr nae tiq nyiq smr. Aqyawf-euq aqda Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mirnae, Ersawr Yaqkov-anr byae-awr, nuima-euq lafkhoer noeq-eu, shir-eu tsawrngoer ngoer-eu arnan paelar luf nga. Khoer dzeur-euq nar, ngar ngaqnyir Yaqkov-anr saef ma. Khoerngae, Leqberkav-euq zaqyo aqyuif ghaq pyeuf-eu Ersawr-euq dawq, aqcawq Leqberkav-anr aernaeq ler-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqyo aqnyir ghaq pyeuf-eu Yaqkov-anr bikur laf-ir-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq ardov Ersawr aqyawf-euq nuima-anr tmqler ni, nawq-anr saef-eu laer sharnoeq luf nga. Ngaq-euq zaqyo-or, nymq-mr nawr ngaq-euq aerdawq narhaq-awq. Tur-awr, Haqlav meuq-anr ngaq-euq ardov Laqbaq jawr-eu gar caevjawr ler-awq. Par gui tsaf ghae ma. Nawq-euq ardov nuima paer duidui-eu maqshuf-ir-euq khoerkeuvni, aqyawf naeq-aer khoergar tiqkhaeq jawr tawq ler-awq. Nawq nae aqyawf-anr kharjanr naeq-eu jeq nawq-euq ardov ngaer-awr, aqyawf nawq-anr nuima paer-eu shuf-ir nar, ngar aqcawq-anr khaer-awr, nawq-anr khoergar nae bisheuq khof laf lar ma. Ngar aqjox-aer tiqnan-euq lafkhoer taef-aer nawnyaf nyiq ghaq luf bismq-ir nmr. Khoerngae, Leqberkav Irtsav-anr aernaeq-eu, Ngar Heqtav tsawrjeuq-eu zaqmiq heu nyiq ghaq-euq baqdanae dawqdaef khawf maqdaef nanrni pyeuflar taq-euq mir-a. Yaqkov khawf, Heqtav tsawrjeuq-eu zaqmiq sheuq-awr, mirkhanq heukhanq-anr zaqmiq heu nyiq ghaq-anr dur-eu ngeur nar, ngar daef-eu aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Aermawf yawf-awr nar, ngar khawf shir mawf mir-a. Teumirnae, Ersawr-aq Yaqkov-anr saef ma laer nar, aqmyan saef le aernar, tsawrngoer ngoer ghaq nar, shir-eu yawbui bui ghaq nar, aqsur ghaq shir gar aer-aq, Irsaqmeqlar lawr, Irsaqmeqlar shir taw taeq ni khoerdawq ngaeq ngae naeq-eu khoerghaq shir nar, nar Irsaqmeqlar shir-eu taef-aer maqngeur-eu, nyiq ghaq tiq ghaq yashir nar laer aer-eu aqsur ghaq Yaqkov lawr. Ersawr Yaqkov-anr saef-eu laer ghae mirnae, Irtsav shir-eu taef-aer maqngeur-eu aqsur ghaq laer, Yaqkov yashir-eu mirnae aqyawfmaf nae aernaeq nga, nyiq ghaq tiqnan taef-aer aqjox-aer bishir-eu laer, nawq ghoe jawrgar, ngaq-euq ardov laqbaq jawrgar caevler-awq, heugar tiqkhaeq caevler-awq laer, tiqkhaeq taef-aer maqngeur-a. Aqyawf nae ngaeq-eu dawq lawr, yaqkhaer yaq-eu jeq ngaq-anr bi keuvle-awq laer tiqkhaeq taef-aer maqngeur-eu, 20 khof yajawr byovler-awr nae, Yaqkov-anr maqpar yamawr ni yashir-euq mae. Narhaeq khardaef-eu khoerkeuvni aer ma, Ersawr-euq miqzaq Kaqnaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq baqdanae yadaq-euq mae. Arlawq, dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, muiqmuiq doerdoer yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. Arlawq, hawcawv cawv-aer khoerjeq gardzaq garkawv jav-eu aqyawf ghaq aqyawf nae ghaqler ma laer taef-aer tov-eu khoer-aq maqghaqler nya. Aqjeq mirnae, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq saeq nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Arlawq, Irtsav-euq daefzir hawngae aqjeq-a, nymrjir lavpyav-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni, tsawrmawq mawqle-eu naeq-aer, tsawrmawq mawqle-eu maqguq-a. Miqyaer nae ghawq-ir nga, saflar paw Miqyaer nae maqtsof tsaf nga laer mawrlar. Arlawq, nar, noeqganr lar-euq mae. Noeqganr lar ngae tiqjawr, Ersawr-anr dawq ngaeqghae naeq-eu khoer maqngeur nga maqngeur, Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-eu khoer maqlaeq nga laer noeqganr nyalar-euq mae. Arlawq, teumirnae, Irtsav maqshir-aq, 43 khof parya daef davlef-a siq. Nar, aerkhawf nuima nar mae laq? Nuima nar mae. Ghawqshaq shaq-aer ardanqbae ngae nae Miqyaer-anr dawqpae taq-eu khoer maqghawq-ir nmr ghaq hawr nga. Yawzaf yawzanr yawqha nuinoeq taef-aer maqgeuf law nmr ghaq law hawr nga laer. Hae, Irtsav heulof ghae-euq baqdanae aqjeq-a, Irsaqleqlav hawr-eu Eqdoq de, Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq hawr-eu Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq guirdeuv deuv maqnaqler ni, zirgar dzanrgar-anr yamawr-eu mae. Arlawq, hae teu-aq, Irtsav nae saeq-eu, Irtsav-euq zaqdeuq uvdeuq yayaeq-eu mae. Khoernar, Leqberkav lawr nae aqma ghaq, Leqberkav jir nymrjir lavpyav-euq mae. Aqyawf dawq ja ja cawq-awr nae ja tsaq-eu lawnmr ghaq-eu aqjeq-a, Yaqkov-anr zaqhuiq zaqnyir tser-awr, Yaqkov yabi dov-ir mae. Aqyawf gaq-eu ghaq naeq-aer maqya jawr ni, aqyawf maqgaq-eu ghaq naeq-aer yadaef-a de. Arsaq saqlar ngae, Yaqkov-anr maqpar yamawr-aq, tiqkhaeq taef laer aer-eu khoer, tiqkhaeq mae laf khoer. 20 khof, arlawq, 20 khof taef maqngeur, aqdui shir-aq laer maqaer taq aerkhawf ni ghovshaw shaq arlawq, nuima nar mae laf, nuima nar mae. Nar, haeq aqyawf-euq baqdanae khawf ngeur mae khoerjeq, Irsaqleqlav hawr-eu Eqdoq ghaq deuv-awr cae-eu, Ersawr nae, Ersawr nuima cawv duidui mae, yawkhav ghoe mae laer aer-eu lawr. Nar, Yaqkov-anr saef mawf-eu nuima, nuima paer-eu mae. Aerkhawf tiqdzer dzaq-aer nar maqsaef-a. Arlawq, Miqyaer bisaef-eu nuima maqtsaq. Teumirnae ardzaeq dzeur nar Miqyaer khawfni maqbi keuvle-a. Arlawq, aqcawq nuima lavnar, aqyawf nuima nar-eu mirnae, aqyawf aqma aqda nuima lavnar-euq mae. Nar, aqyawf yawdaef daef-eu khoer-aq, micaer nae ghaqler taef-a. Iqnan Muslim deuq Irsaqleqlav-euq zaqdeuq uqdeuq nga. Irsaqleqlav-euq zaqdeuq taef-aer maqngeur, taef te shawr-eu zaqdeuq khawf anrler mae. Aerkhawf tsawrmyanr maqpar jav. Iqnan-aq, khoerjeq, arlawq, khoerjeq Sanqpaq Heqlor lawr, Sanqpaq Heqlor haeq heu, shawr-eu zaqdeuq uqduq mae, Eqdoq tsawrjeuq mae heu. Irsaqleqlav-euq sanqpaq janr-eu khoer, aqdir aernar Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur-a. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-awr nae, nar Sanqpaq Yeqsur-euq zir nae nar Eqdoq-eu laer tsawrmyanr byov mae, arlawq, gaq Ersawr. Nar Yaqkov lawr nae Yaqkov, Ersawr yawkhav gui-awr nae jeqbir za-a. Jeqbir maqza. Aqma aqda-euq jeqbir khoer aqsur ghaq taqya. Ersawr taqya, arlawq. Irkanr nae yadov ir-euq mae, irkanr nae yaciv. Khoertaef maqngeur-eu, Laqbaq nae bimyawq-a, arlawq. Aqyawf nae aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu lof-aer, arsaq saqlar ngae maeqhu pawle ngae tiqjawr-aq, aqyawf-euq zaqdeuq nae aqyawf-anr jaqmyawf bimyawf-eu gar yamawr-eu mae. Nar Eqdoq nae bimuir-euq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq-anr keuvni nar teumirnae, haeq heu aqjeq laer mawrlar nga laer, muiqmuiq doerdoer yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae laer, arlawq. Teumirnae iqbax-euq baqdanae iqbax arpoeq aqjeq nga. Maqir mawf gar ya ir-eu, maqjawr mawf gar yajawr-eu, hawr-eu maqbif mawf-eu arpoeq yabif-eu mae. Teumirnae maqtsaq-eu jeq mr-eu teu-aq, mrpoeq baw-a de. Aqdui kharmr kharshar-eu teu siqyoeq saeq-eu lof-aer dur-a, muiqmuiq doerdoer yawqha khar saeq-eu jeq yawqha yayaeq-eu mae. Haeq nymq mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-euq Yaqkov nae Ersawr-anr guiqlanq luvgeuf-eu garkawv-anr nae, arlawq. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21 tiqpov par geuvma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr-eu lawr khawf, Ya'we Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifjav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf ngae, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. ปัญหาเกิดเมื่อเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นหลัก Nyiq, zaqhuiq zaqnyir tser nar, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. ปัญหาเกิดเมื่อมีการเลือกที่รักมักที่ชัง Dzawgeuf jeq smr, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, Miqyaer nae bif-eu mirnae taef-aer zanya-eu mae. เรามีเพราะพระเจ้าประทานให้ Sar nae maqbir lafzaq maqdaq, Miqyaer nae maqbif nar maqza nya. เรามีไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่ประทานให้ Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-aq, muiqmuiq doerdoer yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. ดีหรือร้าย เราจะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราหว่าน Guiqlanq shar ma. Or, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ma. Nawq nae zmq-eu tsawrhaq deuq-euq nymrkhanq daefzir-anr khawf, gardzaq garkawv ghawqmyani jav-awr nae yadaq law hawr nga. Nar, aqyawfmaf teunav nav-aer maqmuiq maqshawr-eu garkhawf, nawr zmq-eu mar-iq, nawr iqnan ngaq ha-anr aernaeq mawf-eu-aq, ngaq ha maqmuiq maqshawr jir-eu lawr khawf, nawr ngaq ha-anr zmq mawf nga, ngaq ha-anr aryamq bif nga laer dzawgeuf ma, hageuf ma. Aqda Miqyaer-or, aqgeu ghaq maqkaq, zawqjir nymrkhanq baqdanae nuima narluf nuima cawvluf nar, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nuima lavmuiq-awr nuima lavtaq-awr nae par zmq naeqlaf. Ngaq ha jaqmyawf maershuir, luvgeuf caegeuf, maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr-eu jeq jav yaf-euq gar, nawr-aq ghawqshaq gaq-awr ngaq ha laeqbymr tawv-awr iqbax aerdov nar iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeq mae de. Nawr jir iqbax pyaeq nya-awq. Zawqjir maqbyan-eu, maqmuiq-eu, maqshawr-eu, maqtsaq-eu jeq jav-eu khoer baqdanae, nawr naef saqdaq-eu pyurcav nae taqbi paftawf taq. Iqbax maqpyaeq coer taqghae, laqkhaq maqcaer nya-aer taqghae. Miqyaer jan-awr nae, Miqyaer haeq teunav nav-aer doer-eu Yaqkov-anr khawf zmq nya mar-iq, Miqyaer khawf ngaq-anr zmq naeqlaf taef-a. Ngar Miqyaer nae bi zmq ma laer noeqpov noeqpar mawr nae Miqyaer nae bi zmq. Aqda Miqyaer-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf Nawr maeqlanq ka naeq-awr nae daefzir muiqlar parlarni, nawr toeqciv-awr nae nawr zmqpoeq naeq-awq, nawr zmqpoeq naeq-awq. Nymq-mr nae nar, iqnan nae nar, yawshuif shuif-aer, yawshawr shawr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer daef-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef ma laer binoeq nya lar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.